Налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ пуш уйӑхӗн 14-мӗш-15-мӗшӗсенче тата ака уйӑхӗн 11-мӗш-12-мӗшӗсенче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫав кунсенче хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе налукҫӑсем патне пыма пултараҫҫӗ. Саккун ҫапла хистет. Пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Енчен те сире пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан, уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пыма пултаратӑр. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллине те вӗрентӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкар хулинчи Пасар урамӗнчи 40-мӗш ҫуртра налук тӳлекенсене хапӑл туса кӗтсе илетпӗр, декларацисем ҫырма пулӑшатпӑр тата онлайн сервиссене вӗренме пулӑшатпӑр. Кӑсӑк ыйтусем тухса тӑрсассӑн аслӑ специалистсем ҫак ыйтусене татса пама пулӑшӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсене компьютерпа усӑ курса интернетра харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май пурри пирки те ӑнлантарса парӗҫ. Кунта налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Кашни кӑмӑл тӑвакана 2014 ҫулхи деклараци кампанийӗ ҫинчен 3 НДФЛ формипе деклараци ҫырассине ӑнлантарса парӗҫ. Ҫакнашкал акцие налукҫӑсем ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр, калӑпӑр, уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине Чӑваш Енре пурӑнакан 3000 ытла ҫын килнӗ. Ҫав йышран иккӗ тулли 5000 ҫынран налук декларацине йышӑннӑ. Инспекцисем акцине интереслӗ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте налук пӗлӗвӗпе семинарсем те йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Оксана Замятина, Александр Петров.